Ata taw ni phau mak ge ai thu kum sina masei rui na kum ai tuna hei ai rui tu hi tuang mak khe ki atuang cousin brother khatni chai pung khat aniu tuang local tuang tune hei aniu tuang zei kanai na hei tini thuk hak dina aniu tuang zei na thayna aniu ni kahaw mak nuhmei na ni. Taw Riha tuang dam khou ta ding tuang na ki ta kai thiam de thu Duilung kabang khou phone tuang case lou phone khou nam tuang ni de. Mi lu de thu atuang pari thi de. Ai hei atuang ex sam ta de ni. Hei kan de anei tuang chaengluan khou te guang ni kumna kum khwan mak tuang ni. Ti guang le ke tum ta ai ta thay thay na. Hello, Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuan riu e. Asei Saturday evening show khang hei meic guayna khang guest gay kanmei, kazanc tat kanmei kumna meic guayna rui ni thay henna bammei Leander Kamson mi tuang studio khou guanglouna bam the, meic guayna ariu cham khou. Thuanc ku the Leander ta, mi tuang studio khou guangloumei khang ta na taanv tinmei azu ta rei palouna ni. Kumna aniu guay tuang question hei mathang mathang ta kei mak khou na tuang brief introduction thay henna ni bam gei khwan de tiki ni, thay makmei nunc khang ni thaylou ta han khang tei kum bang salou pu tho. Kumna azanc ruina Leander Kamson kaw e. Kumna pu zanc ruina Gaitimbuan Kamson, pu thu mak kan the. Kumna apui zanc ruina Living Star Kamson ni. Kumna ai achaipi kanai e, akaina gaanvmei kanai e. Achaipi zanc ruina Priscilla Kamson. Kumna akaina zanc ruina Ferdinand Kamson kaw e. Thuanc ku hak the, nang tuang introduction ganv khou, nang tuang kaikhunc tuang introduction tei ni swlou zutmei khang tei ni, kumna mathang ta keimei sw khou, nang rui mi tuang singing career khou gut kamei hei ni, thow rui inspire swlouna, thow tuang influence ruina, swan thau kan tuang cho, kummei ta hei ta salou khou. Ai inspiration phang hei apu khou phang e. Na, kamei bam bam ganv khou, kamei hei 2018 khou thu mak kan e ki, kamei bam ganv khou ai hei lu khou interest hei di kam mak tuang che. Sa chu kailuang, aram kailuangmei thu, kanthai ni kalau ni football khou ngammei na ni. Kum tim ta ai ni kaniw guay tuang influence khou rui kum sa chu dai thau cham tim thu. Ball na tli tlina. Apu rui na kum kailuangmei guay ta kum kawna, Imphal khou makmei kum chingmei guay ni, kai masei guay, mi ta bagaymei kum thaynamei guay. Kaniw guay ni kum gangna kai kum class lalaina, tonic solfa tuang ni. Hei kan apu kaniw tuang fees ni khat sin lam ge. Kumna, kum lam ga kum class ni kum ti, kum bam hei apu rui ni ata cham o, cham o sa na ki, hei kan dai lu hei interest hei di kam mak tuang ki. Apui le apu kanei hei kum lu swan gang bam sai tim ha. Ai ni lu thu interest nai de ki singer sw ne twmei lungning mak na hei kan ta ni. Na tiki kamei 2018 khou mak kai kam ganv khou ai lu swan thau dam hei, kamei March, 2018 March tuang date 6 khou mak tuang ni. Na ai lu swan thau hei mathang nung bu swan thau na. Tukumna lu hei swan thau tuang tu sam ni ai ni kalang kalu thay nam ge. Lu swan ni twna lungning ni mak ge ki interest ni. Just pu khat tang hei tabui thang thu guang swn za ai ni thay mak ge na ni. Kumna competition khak zauh the, kumna wedding khou tana khapui paiti mei pui ni, kamei ni singer kumna kamei ata saruna, nang competition khak zauh o na sa e. Tiki ai thu lu khang idea mak tim hei ganv thu, ai na ai kazauh ni mak ge sa khou kamei rui na kum namphu khou kum sam khou, ai ata howlouna kamei rui na, ata salang ai kazauh kazauh tina ni. Na sangayna hei tuang competition tei ai third la gang na. First competition ai kazauh ni, Tribal Euphony season 2, 2018 khou ni. Na how rui na interest hei nai hei, nai hei, kum kuna, kum kuna, kum sam khou, lu swan thau rap ganv thu pu hei tukumhmei masei cho sam hei ai ni sam khou, kaikhunc khou mak nga sam khou katuang line kamei rui kahawmei music tu sina kahawmei cho sam tei ni. Ai ni kum thay gang na how rui ni. Kumna how rui kum thang thang kum ta thau kum de. Ga e, pu rui na influence louna, meipu rui na inspiration na phangna ni, kum lu swan thaumei tuang career khou tat gutmei hei gaychak e twmei ta kum kaninglou e, kumna ataw hei nang ta mansei rui thay thaumei hei ni, tabui na tuang first song hei tabui khou rui thay thau kan tuang cho na, Leander, Leander taw phau nganvna kum sw bammei hei ni, tabui lu rui nang ta mansei rui ti thaylou kan tuang cho twmei tei. First song sam tu ai ni hei tu thay sam tu lu pan hei mansei guay hei kum King thu ata zianlouna, ata support swlou nina kum, mei kan sei rui na kum, atuang lu pare ti ta kum kinglou ni, share swlou, kum bam thu ai ni how tow e. Ke tabui lu khou rui na sam khou, ata taw ni phau mak ge ai thu, kum sina, masei rui na kum, ata zianloumei support swlou nimei ni. Katinna rui sina kum thaylou bam hei. Thuanc ku e kumna ai tabui lu khou, thay ta khut sam ta ai ni thay thay mak ge hei thu. Kumna ataw phauhmei khou hei ni kum tuna twmei lu de ni. Kumna sei nunc ni swan bammei ni chu e, kumna radio khou ni chulou but gay tuang ni. Kumna mei lu tuang, hei tuang song making tuang process tei ni. Mei tei ni kum salou bo, kumna nang sa kei tang katamei tuang matek khatna ni salou bo. Ai tuna hei ai rui tu hi tuang mak khe, ki atuang cousin brother khatni, chai pung khat, Niamthai Kamsuan sana, apu kai masei ni, kamei rui hilou tuang e. Ai hei kan tei atuang original hei Ruang tuang hei khat sin mak tuang se. Na kamei rui na lu keng khat ta nai e ai hiloumei. Nang swan zauc o, sana ai rui na lyrics tei zauc na nai hei tina kasiam pa kasiam kumna. Tune tei ai rui kum damna kum kasiam swlou tuang e. Matek khatna salou o tuna lu tei. Tuna nang binna sa loumei la guay kage ma achun nang khou ra zing lou kanmei tei pu kei thui ma. Nang pui chwnmei khou nang kham kai mi guang ta kan e. Tuna nang ta mu mang thang sini man khang kung e. Langdai khou ganv khatna zip bammei ta phey sia rin tam kumna laatat kan e, phey sia rin tam kumna laatat kan e. Nang kai guang khang muai e, tuna dinclou la. Baan theng sinna akhang sw ni the, salou la. Ding bammei thing bam khat ni thau rui guay rui sa khi sw. Tuna nang ta mu mang thang sini man khang kung e. Langdai khou ganv khatna zip bammei ta phey sia rin tam kumna laatat kan e, phey sia rin tam kumna laatat kan e. Thuanc ku hak the, kabah gay kanmei. Tuna nang ta mu mang thang sini mang khang kung e, lyrics ni hi chui hakna hilou e ni. Kumna ataw hei swan chuina salou kumna mi tuang, practice swmei ganv hei ni, practice swmei tuang lam khou ni kum salou bo tabui. How many hours do you practice ni, na tuang, na khwan smooth sw khang stage khou perform sw ngam khang hei. Hei ta hei lam khou tei ding salou. Ani artist khat swna practice hei thu, twmei pum thu sw ni tuang e ke. Artist swm sini thu aniu ni, liu sim khat ni nai ni. Na, ke, marmei tau Western tuang singer phau phau mak zu sina kaniw guay hei practice swmei hei zan khat khou minimum hei 3 hours, 3 hours ruina ni. Na practice samei thu tingmei pum sw nina de. Ke ai ni show kummei kum nai thu kum practice mei meic rui lung gutna sw rap khou hei khwang kan ta kanmei thay lou mak ge na. Kum khwang za rap tu khwang nei khwang thum tuang kum swan mak rap ni. Kumna thu kum thu tu sw rap e. Okay, tau show tuang lam sa khou tei ni, concert zu zu ni tat kan the. Kumna hei na tuang experiences azu hei nai khwan ni ne nungaimei, kumna hei bam kum kum sw chui mai lou e concert khang kawmei ganv khou ni, kummei bam mu nungai mak ge samei azu nai khwan ni na ni kumna na tuang nungaimei tuang, nungai liangmei tuang, memorable swmei tuang experience akhat le, kum hei mu nungai chang thuaimei twmei tuang experience hei kum kanei hei kum salou. Nungai thuaimei samei thu mak ge ta. Sam khou, kum, kabam kabam theilayna kum, sam khou, lu guang zauc bam guay ni, sam khou, masei hei lungning hei, bai ngam tuang ni ni, experience hei, tau concert azu ta bam sina, experience hei kathan kumna kum ting kum la tow na ni. Kumna nungai mak ge sang thu mak ge ke hei, hei ta, nungai bam puni, nungai bam puni, atuang experience an thei twna, la towna lesson khat akhang ni, sam khou, concert tat ran, experience phang ran, na mei khang ni gaenglou ran ni. Kum tuang e, kumna nungai khang nei laalou liang kanmei samei, akhat thu ai ta hou kum ning tow de. Nungai thu nungai am de, ke, Tamenglong tuang ni. Tamenglong khou nei khat, PRM group rui na ni. Ta invite swna kaniw tuang organize swmei event khou hei, kaniw hei school campus lung khou sung ni. Khou khou hei, guang zauc bam guay hei, gay ta atuang rian sin ti. Akumhmei tuang lu hei, ai, hei ganv ta ni, tau hei, twna lu twna di hei, rong lu naimei ni. Kum sina, hei lu twna swan cham khang, sam khou support swlou nina kum guangna, ai ta swan thau rap khou nu ni, akhun song ran, nu swan thau na ni. Kum swna audience guay ni interact sw chui, ai ra ni, lu swan thek ni, kanu ta ni kum interact sw kanu ni sw khang. Kum ta nungaina ni, mei khang nei la khang na experience lou ni, Tamenglong khou ni. Kumna concert azu ni tat kan the ni kumna tau hei, sa kumna church khou rui swan thau na ni. Church khou rui na kum swan thau the, kumna tau hei concert dai daimei ta na outside Manipur kumna ta na perform sw de hei tuang na tuang nungaimei tu, ta kum sw bo, from local stage to kum national ni swan ta bam the hei ta salou kham. Ai hei, kailuang khou kum lu ta swan thau ni, sam khou Christmas kummei, mi ta school tuang Teachers' Day kummei, state kum kuna. Kum swan thau mak ganv khou, kahou thau rey mak ganv khou, stage khou kukang khou, khou thau rey mak ganv khou thu, stage fright naina, kum sina ping sin ping, ping bam sina, tui sa khou chu, kuni mak khat nai tuang ni mak khang ni. Ki kum stage khou kum kumei hei kum kanam sw gang rap khou hei, mei khang confidence nai ran, nai ran. Kumna stage kalouna khou rui na kum tau, mansei rui na zianlouna, thay towlouna, Imphal Manipur khou na mak nga kum kapaeng khou, freshers meet khang, tabui khang, kaniw tuang show babaihmei kum kaw towlouna, zianna kaw towloumei ni. Mpeyna, meic rana sina, meic rui kahawmei, mei tuang aim hei, successful sw the twna sa nuh mak ge ki. Sa chu, meic rui kahawmei tuang chaeng hei kum step by step ku bammei ni, experience sw ni. Kumna, mei khang rui na, sei guayna, ata lwmlouna, ata kahawna kum, zianlouna kaw towloumei guay ni, daina tuang khou e. Kumna mei tuang experience bammei ai asan gay hei ge twna sa ni. Liandar tei hei kumna continue swlou pu, kata support swloumei, zianloumei hei kamei rui ni thuanc kuna bam e. Kumna mathangc tat kei da khou, atau hei tau sa kan kummei Ruangmei lu hei tuna thu kum nai bam the ni. Kumna Ruangmei lu hei pak suan mak kum tu Liandar hei ni. Kumna Tangkhulmei lu kanu hei kum collaboration swna suan ta bam gay e ni. Kumna hei lam khou di ni kum salou o. Ruangmei lu na suan gay tuang ni, Tangkhulmei lu na suan gayna ni, mei tei ni. Tau salou kummei question tei ai khou bam tuang the. Kumna, mi sang chu, ai rui na niw Ruang tuang ru thu la rau. Kumna baihmei lu gay bam thei, gay bam tuang, kalam hei. Ai ramh sw mak gay kum bam tini, ni guay rui na kum lu hei hylou ni. Lu hylou the, lu hyna tune ni sw. Na recording tuang phau sin kaguayna kaniw rui lapatna sponsor swna ni. Kaniw guay thu production gay na, kum tim tuang kaniw guay rui na. Niw ni gay de ki, kaniw rui gay hian kum how tuang ni. Sam khou, ai atuang experience rui sa tuang ni de. Akhou, tau, takei bam hei. Kum tim thu lu hei kaniw guay thu lu swn thay the tu thu ai hei sam khou ai lyrics hi thay the, ai latkaeng hi chui the na lu hi kai bam the. Ai swn thaymei thu maram khat ta tiswanna taking gayna sam khou promote sw sw ni, sum de, sam khou maram rui ni zauclou gay hian ni. Heikum tei kum kaniw guay support sw kari nai, nai tuang se. Lungning daihmei na ni. Lungning daihmei na ni. Sam khou aniu aram khou ni sin ai thay de. Sam khou ai hei lu hi thau ta thuy mak ganv khou sam khou masei sam thu ram guayna beginning thu gang tang chang maning cho. Na lu hi ma masei ni nai di na. Ke kum lu than mak ganv khou kaniw guay, o, tu sa ti khat sin ti mak tuang. Kumna tina kung mai kung thing nai tuang zing kum ni. Sam khou meic rana tu hou tu hou na ni de tiki sam khou nai ding la support ni. Kumna lu samei thu, tu zauc su, akhou text ni tha gang e, lu tuang lam hei ni, nang tabui sina maram tuang lu na kum swan mak tuang cho, Ruang lu tabui sina swan mak tuang cho na, swan ni mak tuang mei ki kaniw rui kum sponsor swna kum lou tim ta ai effort ta ti de ki, mei tuang lapatmei sam khou mei tuang original khang swna lapatmei kumna thu effort team na chumna guang swanna talou thu khang manmei ni mak ding e ni. Sam khou kaniw ni ata promote swlou, ai ni kaniw ta swlou. Kumna atuang lungning ta hei ti thu ram kai tuang na im ge twna khan e. Kumna music samei thu aniu guay hei Ruang lu na swanna sam khou ai ni taw hei singer khat thena, phay ding ding ni thena, pat bam khou, aniu Ruangmei rak khou na lu swan bam twna thu, ringam gina thanna za khou ni. Taw hei show tu phang bam khou e ki, panty khang kum ring bam san hei kum Ruangmei lu na swanna ring ni sam tu ngam gina kumna English lu swan bam tini English lu ni maram lu dai ni. Tazuang lu swan ni maram lu dai. Taw Tangkhul lu swan ni maram lu dai. Ki music samei thu, meic guayna rui, kingna sam khou kabah thay mak sina lu tw rui, tikingna bilung kalai kum ni naina ni, bilung tinei lana ni. Heikum khou ni khat nai ni, sam khou music ta zian chang tim thu. Ai taw hei music ta zian chang tim thu kum swan nung tuang e na ni. Kumna ai hei taw maram tuang lu baihmei swan hei, lu kabah thay mana swan ki nai gay di na. Ai rui swan bammei pla di na. Kaguayna thu thay, ke thu thay, kaguayna thu thay mana ni. Kumna tuang e. Language barrier mak e ni. Language barrier mak e. Music hei, taw support tuang lam khou sa kanmei de ni. Anramei, aniu tuang community hei thiam ni thiam e Ruangmei zat hei ni. Kumna society rui, community rui na support swlou dai kum bo hei tabui ning bo ni. Singer khat sw ni the, artist khat sw ni the na pakpatmei ganv khou. Kum. Artist khat sw ni the na pakpam hei kung hak de. Sam thu, aniu ni, aniu khang khang ring khang na hona bam tuang di na. Support hei, aniu bek khou zauh hei tina akai kaikhun ni. Sam khou ringruai bek thu rui sina zauh khou sina how taw e na si. Gari sam tini. Sam khou, kaniw guay hei singer the tu thu tabui khang cho. Kaganv maan khang sam tuang lungning naina taw hei. Aniu ganv thay guay ni tina sam khou thaymei thu thaylou the ki, kum lungning ta kum tithiam keyna aniu ta kum vocal tini lungning ta sa thu aniu ni kanu rui support sam tei, support swlou e thu aniu ni lungning daina karam ni mu nai ding cho. Kum swmei tina ganvmei kum ni akai kaikhun khou rui sina sak ni sam khou kaniw tuang na suanmei, na suanmei tabui tabui nai ta kau tow ni ki. Kummei payment tuang thu ai khat sin expect sw mak ge ki, aniu rui kage naimei ganv khou ni khalou. Ai ni niw tuang ni khalou khun de. Atuang lungning thei di na ni. Ki, kum lungning ta mak tuang si mei gasek thu ni. Sam khou kaganv tang khou thu kau ni ki support tu swlou zi. Na niw tuang line khou ni sam khou, oi laki da tuang sam tuang lungning ni nai ni. Kum nai bammei aniu tuang support ni. Tiki taw taw thu kum zauc gam hei, taw aniu guay tuang form ni nai gay the, na artist guay tuang form ni double ling thau bam the ni. Na support ni sui hak kum the taw hei Tamenglong khou ni dai, kum Noney bek khou ni dai, Khoupum khou ni dai, kum concert kai kalana kum lingna artist guay tuang, artist guay tuang khang rui, guay khang rui kakhanna kum gay khang ni. Taw kum step by step ku bam ni how ta how e. Okay, ataw kum salou khang kumna, nang tuang lungning khou hei ni, nang taw pat rey khou re, ataw le, taw hei few years khou hei ni, aniu guay tuang local music scenario hei change sw gangmei how dai, or is it still the same? Kum thau rey khou re, taw rey khou tabui ning bo. Taw hei aniu tuang local tuang artist guay thu, thau rey khou le ti thu change sw gang ta gang khang the. Taw, thaumei taw, Tingpamei kaniw, Melodrip kaniw, zauc chu, katuang tuang genre bai bai na ni, kamei kamei hei khou kum kuna kum change gang le sam khou, aniu tuang local tuang tune hei, aniu tuang zei khou nai na, hei tini thuk hak dina aniu tuang zei nai thayna aniu ni kahaw mak nuhmei na ni. Tiki aniu tuang thekna suam namei ti thu, sam khou aniu Ruangmei rui thu kinglou puni ki. Ramei zat baihmei rui thu thau taw thay lou lou kina. Kum tim thu Ruang tuang lungc khou na kum bam puni na se. Kumna music taste hei ram tuang ni king gay tiki, ram tuang thek lei luina tabui khang kum sam ni nai na ni. Ki gaymei tuang howna change gang puni sam thay thu, lei lui bam, lei lui bam tu ni kaymei na ni. Kumna taw hei kum music hei, sam khou kasiam ma ganv khou hei, ram rui ni how towlouna, o, kaniw ni kum ku bam ding e, kaniw ni kum swsui how bam ding e sana, kaba thay mak zina kum lu guan rui tiking nimei khanai ding cho. Hei tu kum hei, kagina hei tuang e. Na, seiluan tuang music bam guay thu kum, kalai guang kalai thu kalai guang the. Kumna ataw nganvmei lung hei Leander hei collab swmei hei artist azuh le sw bammei ni. Nang tuang ataw dream collaboration kummei thu nai bo? Dream collaboration hei akhou sai di thu sam khou, hei di kam tu sw mak ge tiki, swzi e sa tuang thu mak ge de. Ki atuang thu ni ai lu kingmei ganv khou ni atuang favourite artist samei kachin mak ge na. Sam khou ki aniu tuang vocal le luimei tu thu king tu king nimei the ni. Hei tuang meic guayna artist guayna the hei thu. Ki sam khou lu hei kingmei ganv khou hei king gay the sam khou tune khou na rui sina aniu guay hei laatowmei ta banai ni kaniw tuang ni lu tuang thiak tabui thiak siam bo, tabui thiak khou luai kei bo, tabui thiak khou bo. Kumna atuang collaboration khang sai di thu hei tuang atuang mindset tei kum nai tim thu, collab swmei hei aniu guay tuang artist anow mani kathan bam ni bam do, artist thau ni bam do, artist hei senior artist bam ni bam do. Kaniw rui interest naina kaniw rui akhou collab sw khou ti ta ai thu open di ni. Kum collab sw bam nu the. Na kaniw rui ni ata promote swlou tuang di na hei ta ni. Collab sw bam hei akhang lu nai gay ran, gay ran. Kakhang ni gay, akhang ni gay. Aniu zat khang ni lu pat gay na win-win de khang tu. Kumna kum ta kei damei swna music lam khou, nang tuang lam khou ni kum sa gay kan the, kumna, apart from music, nang tuang hobbies baihmei thu tabui tabui nai bo? Ai hobbies baihmei hei football thu tli thu tli ra the. Football thu khou thu khou the. Kala sa khat khou ta lu hymei lam ni sa ni, kumna ta taw lu thu azuh kummei thu hylou tangna nai bam bo, kumna, inspiration hei thu kai thu gang nu cho lu hy khang hei ni, tabui thiak sw tuang tha twmei tei kum salou. Kumna lu tuang inspiration gangmei kani tabui sa kachu, lu samei thu love song na mak ge ni. Sam khou kaikhun nungai mam khou ni taw masei hei, masei kaikhun hei nungai ni nai, nungai mak ni nai ni. Na twna ganv zian khou ni, zian chuina zian ni nai. Kumna toxic swna zian ni nai ni. Hei tuang guay hei kum tui sa chu, hei kum ra howna, o, kum bam tuang ding ni, kum bam tuang ding ni twna idea hei ti na lana ni. Kum sam khou artist swmei sam thu zauc khou ram na thu bai twna sa mak ge ke. Sa chu aniu tuang feel thina tui sa chu kummei how ra khou ruina tabui la pat nuh puni bo twna kakhanmei khanai tuang ni. Na hou kum khou ruina lu hei lyrics ta gay ta kum hy e. Okay, gay the, kum ta mathang ta kei khang sw di kho. Kumna 2024 last year tei ni amang thang lu pat kanmei ta Juko khou ni namdatmei tuang video ta kum how e ni. Hei tuang making tuang lam khou ta kum salou. Juko tuang amang thang aniu tuang shoot swmei tei, ryanramei ni azuh phang e, nungaimei ni azuh phang e, sam thu team swna ta team ta sam khou mei khatna tuang lungning hamh ni. Tui sa chu aniu hei video shoot sw nina khanmei hei, amang thang tuang nammei hei tina baihmei na tui sa chu video tei guang tang chang tu tang chang kalou khe ke aniu ruina thu tina lungning tei ni, dungc kru na tina baihmei na tui thek nam nuh ni cho na kum khanna taw dui ru khou dingna kum sum ta ni. Dui ru khou dingna kum dui lung khou dat kei nung sum ta. Hei ta dui lung khou dat keimei ta thu, ti chui, swimming pool khou ni. Tau riha tuang dam khou ta ding tuang na, dat kei thiam ta thu, dui lung kabang khou phone tuang case lou na, phone khou nam tuang ni de. Kabang khou kum lou ngana na, ai kapi ru dingna kum dat kei na ni. Tau hei dam tuang dui khou dat kei thiam na, na kumna thau dam rui na, aniu tuang sam khou amang thang sa tim thu, lu hei, lu tuang kaba hei, hei mei lu thu atuang pari thi de. Ai hei atuang ex sam ta de ni. Hei kan de. Anei tam hei kanak the kumna kata ti hei amang khou hei kum man ma nung che. Hei khou hapta khat dou hei kum man ma nung. Kum tim na ai tabui thek chu ni sana kum khan hei asa hei tu ai lu swna hi pan ni the. Na hilou tuang na. Lu tuang kaba thu kum zau bam guay ni thai thai kum hei ki sa tu. Tam kanmei sam tu tam kanmei di sini. Kumna guang lage, guang dat lage twmei thai tan tan na ai na, anei tuang chaengluan khou tei. Guang ni kumna kum khwan ma tuang ni. Ti guang lage twm thu ai thu thai thai na. Kum khwan ma tuang de kumna hei tuang pari ta ai kum i khilou tuang atuang ex tuang lam khou ni. Na shooting hei aniu Dzukou tam ta ni ra hak de, team swna kum tai kum actress guay ni kum phungna kum twna guay ni kum ta team tu ni. Kaniw khou ni khat sui hello e aniu khou sam khou. Tui za chu kum kamat kasatna kum luailou ni the. Mi tuang struggle tw rui na music album tei ni hawai hak kan e. Kana mathang ta kei damei sw khou, atau hei music enthusiast guay khang ni, aspiring musician guay khang hei, atau hei kum senior the sa ru khuna na bang bammei nunc guay khang ta ni tabui salou ni bo. Hei kummei sai gay puni samei tu, kum salou. Artist hei, aru thu senior artist azuh ni bam de ni. Kaniw rui ni thay hei tuang e ki, tui sa chu akhang suang swna juniors bam guay khang advice silou o tui thu. Tham khou aniu guay lu khou thau nganv ni thu, nsei guay rui na, oi puni oi thum ke sam thay mak ge na. Aniu lu khou thau tu thay nganv ni. Kum tim thu, atuang experience in salou ni de, atuang experience khou hei, lu practice bam sina, kum zak chu lungning thiam mak khang azu face lou na ni. Kana mei kum Christmas kana swan zinza, ngai kum ngai na kum tu sing chu tan thu kum sa ni msei sei kum ngai na. Tiki mei guay tei, tu zak chu nang rui na face thay na, azu maram rui, si mei ni bang du, tabui ni bang du, sa ni nim sa bang du tiki, na tuang lungning thu positive back thu khat na. Maram ma kha kanei rui, nang ta lou kei ni sa, sa sw bam ti nang rui na. Ata support lou nimei, ata tithalou nimei, mansei ni nai gay de, ata ziam ni nai gay de, twmei lungning bak de ni. Him bak na khan na, give up sw mak na ni. Nang tuang lu, kingsi bang du, kinggay bang du, nang lu thu kum pat du. Sam khou tau Justin Bieber kanu guay sina, kanu lu phau bam hei, kanu tuang lu hei thay mei taban nai di na. Anu rui thay tang mei ni, maram ni thay mak. Tiki phau bam rui phau bam sina tiki, akharak phau bam se kanu hei, kum, sei rui kum king na, kum zialou na, ni support na kum ta kan ni kumna. Give up sw mak na, struggle sw bam the, word sw bam de, nangniw rui na, nangniw rana lwm tip na, nangniw rana ta, na khang suang thu, nang tei hei, na khang suang thu thay hei nam sei mak ge na. Arana mei rana ta thay ni, ai hei phau tang ngam puni sam tei ni. Kum thay na, mei rana ta, mei rana hei, lockout na tuang de, lungning khou ni, na kum, hu bak thu tan de. Okay, tau fans lam khou sa nimei ni, nang tuang fans, nang ta support swlou ni chakna swloumei ni nai khou ni, and then nang tuang Facebook, anywhere ni, Instagram kaniw khou bad comments ti gangmei azuh ni nai lang, twna nunc kummei thu, lang ngam bammei kum ni, face sw ngam bammei azuh nai, the artist akhat swna tabui thek face sw tuang thu, kummei thek mei tuang overcome swmei tuang, tei ni kum salou pu. Artist khat swna kummei comment kum gang ganv khou aniu ni sa chu mansei khat sw tim thu aniu ni mi lungning thu han tham kan thanai na ni. Lungning kum buay keyna kum tu sa chu tabui sw tun chu ata kum sa bammei hei na sam khou aniu rui ram kakhan mana talou khou kaniw guay thu tina tow hianna tu sa chu khanek thu khanna kum sa gang ni nai na ni. Kum tei face swmei tu sa chu kaniw tei ni lat sa talou ni nuh mak sam khou mansei lungning thu ai ning bam khat kummei ning bam khat cham ge na ni. Kum thalayna sa chu kum kaniw kum sa ni sa bang du tui aniu rui gayna kum kaniw ta kum sadalouna ni, kum tu zauc tu tigian talouna kum bam hung de. Kumna kabang ta keimei swna nang tuang next project tuang lam ni kum tina salou o, thay nina bammei nunc ni nai gay the, kumna salou pu tho. Tuang next project hei ai Ruangmlu kanei ni, akhat thu luai zay ni kum bam the, tuang cousin Blessing Kamsuan ni, nei tithaylou o na ni, lu thu recording luai the, ta video namna pat khang na di the. Ma akhat ruina, pammei khat le ni tan bammei ni, taw hei lu lyrics ni hiluaina tune thu nai bam the, kumna kanei thu siam e. Tei kumna khamliangmei swna nang ruina nang tuang fans sa ra khou, kumna nang ta support swloumei guay ta, ganv khat ganv khat ta baanv sukna thuanc ku the sa tat khang, opportunity mak ramei thu mi tuang television through khou ruina nang salou nimei lat ta kum salou pu tho. Ata support swna ai kahow rapmei, lu swan tha how rapmei ganv khou ruina, support sw gangmei mei ni taw phau ni ai thay ni. Kumna kum atuang journey hei kum ta bam guay how towlouna kum, ziana ata support swlou ni nai e, kumna meic guay de ai thuanc ku the samei mak nga ai baihmei, thuanc ku mak nga mak nga baihmei, daihmei mak khe sam thu, ai ni guang tangna guayna thu sw ngam tuang dina sam khou. Kum bam sina thu kaniw rui ata thayna gian tana kum ziana asei phau lungc hei kum atuang chaengluan hei kaniw rui kum, ta chamna ni, ata kum atuang lu patmei ganv khou kinglou, share swlou, kaman kung hak ge ai rui thu ramh khat sin swlou ngam mak ge ki, aniw guay the kaganv thuina khou atuang rasuai ruina, kaganv thuina khou na aniw guay kaguayna sei zauc bam guay ni, zauc pamei sw diu kumna panty khou hei, neihlana lungmei swna kum, aniw guay tuang, taanc panimei guay kathui khou ni success mei sw kan diu na ai salou ni. Thuanc ku hak the, Leander ta ni na tuang tin kamei kaganv ta rey palouna mi tuang studio khou hei guangloumei khang ta daina thuanc ku pi tuang the, kumna na tuang future endeavours kaguay khang nang rui sw nimei lu hei zu pat ni sa ni zauc pauna ni, lu azu ni patmei sw kan diu tho, kumna Chung and Chung Niak thu ruina best wishes hei tii pi tuang the, kumna hei token of love and appreciation mei nauna ni laalou pu. Thank you. Aniu guay, meic guayna Leander Kamson ta ariumei ganv hei laalou kan the, asei khou thu meic dak khou rui na nganlou the, kumna zaucna bammei guay ta ni daina thuanc ku e, mathangc khou ni guest gay gay kanmei azu ta ariumei ganv laa chamna puni, asei khang swna thu mak gay kadi e.